Biar malam pesta Sebatakulir 2025 lagi-lagi bersama kami Sasana Budaya Riak Perabatan Kebong tetap berkibar. Awas Ger. Topat alas Probolinggo. Akayo lubuto ing Kutha Ponorogo. Gusti wis sempurna jiwa lan raga. Guguh dadi menungsa. Baku bumi ala Ponorogo ya ye. Yen kepingin dadi warok kang piunggul ya Ger. Ojo sombong ya Ger. Ojo songar ya Le. Ojo patikasan. Pergone saiki dinopan dadaran kawi witan. Sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Gandrung gandrung Prabu Klana Sewacana. Prabu Pantarangin. Dewi Sangga Langit Putri Katiri. Putri Katiri Kang Nyokro para siswa
Cok ngumpat angkara rungokno dawuhku iki Rahayu nih sendirian Parvati Kemong tetap jaya. Ayo, Jay.
hadirin yang berbahagia, selamat berjumpa kembali tentunya bersama pagelaran agung kami sedherek Permata Kembong yang telah hadir di kawasan Desa Pondok Ulu Leces Kabupaten Probolinggo, yang mana dalam menaungan Big Boss Mas Udut Ramli ya. Pada kesempatan kali ini Riok Permata Kembong sudi diundang langsung hadirnya Bapak Ningrum sekeluarga dalam rangka Walimatul Hitan ya, yaitu Ananda Ilham. Semoga yang dihitan pada kesempatan kali ini dijadikan anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Yuk, selamat menjalankan Sugar Abersani. Kali ini kasih tembang ya Mbak ya, yang enak-enak Mbak. Yuk, kasih tembang. Tarebon sino pariok menopaki kapi bongi. Aile, yuk, Torebon, Penopak Kapi. Kali ini Permata Kembong bareng-bareng bersama Aska Audio Rental Sound System. Ada juga CBR Cahaya Baru.
ciki ciki coy. Itu orang tua tak setuju, bule tak mundur takut maju. Bule tak sepilih tiga. Spesial Kita goyang kembali. DJ Letter Remix Permata Gebong Clear Nyaman Benita kamu tak kira mundur.
Mas kira ini itu orang tua tak setuju. Bulan tak mundur takut maju. Bulan mundur takut maju. JJJ. Ayo, beriator ini keluar si Beno Mario. Saudara secara gantian. Yuk kasih goyang lagi mas. Kasih goyang kembali Mbak EJ.
Baik, hadirin dan saudara-saudara tercinta, itu adalah tadi kur pembuka dari arek-arek Permata Gembong. Kali ini bakal saya saksikan buat Anda yang hadir. Pada kesempatan kali ini bakalan ada tari beron ya. Bakal saksikan buat yang hadir pada kesempatan kali ini. Yo. Yuk, duet mas, orari ya, duet mbak. Ayo mas, beratnya merapat. Judul lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan. Yuk si bantengan Jay ya telepon sinompak benteng penompak kapi. Baik saudara-saudaraku semuanya, warga besar Gunung Begel yang saya hormati. Edisi kali ini terjadi di kawasan Gunung Begel. Tentunya masih bergabung bersama DJ Linternya Mas Anjar Adipati, yang mana berhubung bersama dengan Aska Audio Profesional. Dan tak ketinggalan ada CWR Video Shooting kini hadir dan bakal menghibur panjenengan semuanya. Dan persembahan kami dari Permata Gembong ada berat Permata Gembong untuk Anda semuanya. Yuk, selamat malam. Ya, selamat berjumpa kembali tentunya untuk Barat Indra yang berbudiman.
goyang kembali. Ada Aska Audio profesional sound system. Ada Cahaya Baru video shooting. Ada Permata Gembong. Bareng-bareng bersama Buaya Biru. Isun sing ngira sing nyono dek, isun jodoh ya ampiriko, omong guyon ra kawitane, akhire jodoh temenan. Mari-mari Nemu jodoh. ayo Bu Ditrum udah pagi ya. Kaitane kontek-kontekan. Kontek-kontekan. Akhire masuk jodoh temenan. Iya tak? Amin mas. C. Kasih tembang yang enak kembali.
Cek cek. Tut. Cek cek satu. Ayo kemarin lawan keluar kemarin. Ayo temuin tuan rumah lu. Mari kita pas keluar deh. Soalnya kayak kerja bawa kemarin. Oke, baik hadirin, barusan sudah disimak bersama tentunya persembahan kami dari acara Kur Pembuka barang-barang bersumber dengan perempatan yang membutuhkan dan juga diusul dengan salah satu persembahan kami yaitu perot dari perempatan Gembong. Kita pun telah usai dari pandangan kita bersama saudara. Baik, menginjak acara selanjutnya tentunya bakal kami persembahkan untuk Anda semuanya sebuah acara yang bikin kita tertawa lepas dan ceria tentunya dalam satu acara dunia lawak. Pelawak kondang dan istimewa kami tentunya bakal dibintangi langsung oleh salah satu pimpinan kami, Big Boss kami Mas Mulut dan beserta kawan-kawan. Saudaraku semuanya, siapakah yang bakal tampil pertama? Yuk kita lihat dulu siapa dia. Soko kena ri mak kotor ya soko go. Alhamdulillah malam samangken kawila yundang Bapak Nitrum sekeluarga dalam rangka yibuare bi nonat samo ke saya nyibui terima amal ibu denah mater encan orang setia tenang di alam sana encan kena saya sonat mater yakin anak saya soleh berbakti kepada kedua orang tua ya lebih-lebih kepada agama. Alhamdulillah Bapak Nitrum kesaja mulai pabilan alhamdulillah semakin ketorotan datang kaulah jauh-jauh dari
Ning rom. Para pada mas, ning matur bayobe mas. Alhamdulillah ngocak gila mon bedelawak marin di cong sek kebotir. Tang tretan kompak ngocak keluar kepi marina. Bagian dapuran ngocak keluar kepi. Lah, bagian dapuran keluar dapur kotonon. Motek coku. Tapi dina berartis kena. Ya dina, Mbak. Emben ramas. Mun kebenre kena Tak kira potong. empok ting kena ya Allah. Derma mas. Duh. Aduh. Anu mas, nya dena. Beda apa mas? Mbak ditrum ngoceng kaki seru nyanyi. Nyanyi lagu apa? Nyanyi ruah nok cornoan jan. Polan pegela ternyata apa siapa nya? Salam lolo kok mas. Ning rom. Iya, nok cornoan lolo tak dena. Mun beri nyanyi nok cornoan gena cercotan dena mas. Nyawer kemarin teh ya? Oh iya. Iya. Ay mas tarik mas. Nok cornoan mas. Aduh ini tanahnya mundur. Goyang kan. Kemarin mah bener senyawer kok goyang kan bisa tak? Bagelar mas timun. Bagelar menaria. Ada CBR Production. Dan juga ada Aska Audio. Ada Mas Ulut. Mbak Putri. Kau berdana bersama
betika. Iya Kang. Saking bule takok tika bedesa adi. War tonggu tengah lorong. Mak bisa le. Bule tak antar di kamar ngocak gerong. Kembang malate ngalak ni ela seman. Orek sake ate ngabesti kamar semble seman. Permintaan lagu-lagu apa Pak Kaden Mbak? Minta lagu Cinta dan Air Mata dan Oke, Cinta dan Air Mata. Penyaman Mbak, kemarin keluar boleh, kemarin Mbak dok cetokan lah. Tak teke gunjel ji kok jongnya. Mai dia nak joget, laku lober. Cinta dan Air Mata. Hah? Di dalam hatiku mulai gelisah. Ku teringat raut wajahmu sayang. Hari bahagia
Kadean mbak. Ada lah lober. Aduh. Amak duk kena. Mbak. Iya mas. Aduh. Aduh udah bergili-gili nih pelonya saya. Iya, mon 10-an senyaman pecin mbak. Onggun, angak teh ya. Iya. Boleh kenalan mbak. Oleh mas. Aduh. Namanya siapa mbak? Putri mas. Putri. Nama saya Mas Romli. Oh Mas Romli. Iya. Betul mas. Been tandi pacar ya, tandi laki. Tak. Ya mon lake endi. King tak rapa mas. Tang lake gila. Apa nih dek? Tang lake gila mas. Cek duku-duku pacaran. Keluar lejek. Kita tahu je. Bah. Tak mau tahu je. Jadi lakin kaki gendeng. Gendeng. Hah? Gendeng banget. Lakin kaki besar apa ngelekan kok? Oh iya, angguan bentah mas. Lah di ngodi bareng semate. Angguan bentah. Baan mon oleh engko. Iya. Kelampi sak mele pasar nongtong ngode. Meledima mas. Mele KDS. Melekin kare. Beri rebon kok tiban mas. Iya dong. Rebon apa pajero mas? Babaan mon tadi engko no Pasifik dek. Melekin sorat kok ya mas. Mon kulaku Pak Tompan Civic. Mon sore. Mon siang Hah. Pak Tompan Pajero. Mon malam odong-odong dek. Mak apa dong-odong? Lah kan nyaman banyak lampun kelap-kelip. Iya, enggak disko ta ya? Iya dek. Mayolah. Lakin kaki besa. Kaki bingkok. Angguan ben kendek kengkok ta mas. Melekin Kepang. sorat kok ya mas. Kaki menenda bingkok dek. Makan. Kadean dena. Serot nyorot melolo lah. Iya takut kok keben mas. Makan pagi ayam geprek. Bade sangat teraki kelapi hijau dek. Iya siang mas. Makan siang ayam panggang. Aduh. Makan malam ayam nembungan. Mata lambek kok ketemu piboan mas. Apa salah keren gileng kok. Kok kekemon tadi bingkok kok lakin kakek seneng bigo dek. Angguan ya mas. Angguan bu bak kelarang kok jak dikum. Cek bunga kok bu mata lambek kok nemu ngering laki ngari ya bu. Aduh. Tahu deh iya kok ala keri ya be itu bantang laki gendeng. Beri ibu saya dua ibu perak lah bu pelai permen. Apa? Siapa lele? Apa tang epar? Ini gendeng iya keng lah derma deh ya lah. Gendeng hari ya? Apa? Tanya gelu. Berapa? Binin siapa? Ada lagi kaki le? Mau ngungkro beni itu sarok norok cong. Apa makanya bani sangko parah. Engkau teratan selaka. Mana pada denak kada? Dek, kakek ndak kan kok? Kakek jonyer le. Mon gatel kakek tak sagaru. Akesek kakek jonak le. Jamin. Mau neber kakek ndak kan kok? Kakek tuh saya ikut campur kakek beni lagi nah. Bongko parah. Kakek jorok nurau derma. Tretan kakek gila, kakek norok gila. Kakek jorok nyelato. Ada tangke tahu dusun le. Biasa setodus lagi beni, parah. Iya karo mon pejan tangale gendeng. Iya. Tangale gendeng, tangale goblok. Mak lah. Launan bi. Launan bi. Dek, dan an. Apa kak? Allah kakek mau ndak kan kok kakek apa seneng ngale. Mata ndak ke kakek kaca kakek genteng soki boleh beres tak gila. Jaban serok banjong. Le, kakek mau norongkok. Kakek mau norongkok maren tedung Tahu tabun saya ngaji dorji. Jaban serok ban. Aduh. Tabu ngaji dor. Kom. Allah, saya somo koman. Hari mile kakek. Iya, mele apa? Hari mile dengan. Deremah. Munda ada jemar sakit, munda lawak kuburan. Allah, mon kakek laki nah. Tak apa aja, kakek beri lagi tak berhak dong. Panglak. Selagi hari tako, gendeng goblok seberang bedok. Iya. Kan mungkin bedok kok maguna carok, pola tro meriah. Aduh. Kentang laki kan tak geridu mak kakek.
kakek se do magri do bala kita kese karo kangko lambe. Mate kabi nengko kakek lambe ha? Mangko e begalen. Maka ke mata arep buka. Jek kakek jedut apa ndak kata bunga. Ini maka jedut padha tau sama ni seprimbet. Dek, mayu sak kene ngaki orang dek kakek neraka bae. Saban Seroban. Dina kok buru mak betar arek-arek gila. Iya kakek neraka. Mon yang siang malam karo karo dia jalan arek gila. Orang di mana jong? Hah? Orang di mana? Mbok tahu saring Pondok Ulu. Kakek orang Pondok Ulu. Orang Pondok Ulu. Pola kakek jeragan Robi. Juragan Robi? Kakek. Iya. Oh iya salam kenal. Ngijem. Non Lah. boyot Robi. Hah? Non boyot Robi. Mon oleh nangin cema sak makasar. Apa? Dek, kau sakit di kaki tretan kakek kakek neraka, kakek pesen nang biko ya. Iya mayu lah kak jalan kak. Mayu. Jalan. Kayak bu jauh. Kayak monte pedeng jang jangko maring kakek. Pate jere. Petole kor pate bulu lekor bibudun. Di tretan salah gending goblok. Salah goblok kotol. Salah kotol kerotas. Dan mereka boh. Mak jauh mat. Arya. Tuh. Coba tampur kelap gini. Anyar le iya. Ri. Arap orang nung bukel kana. Mondi laki ngari lagi nekaruan jalak ke. Lagulu aki kelum cora berere. Le. Sebinin kak le. Arap. Di mo cara apa kana? Derem makake. Embung mas nga aren boyo na robire. Ako aprianong ku. Yokom. Sabalu. Engkau guru lebadina Deng ni ba kagile? datang di Songai Bara Mak songai bara kaki buli temor, mak goblok. Kelero Songai Timur Sebinin kakile. apa Sebinin kaki masak lele. Mari tep layar. mari tuap Mari keremi donat. Acara kaki mau setele. ada apa Kaki jadi sinu di singkok. ada remes apa ngakan jangkaro Kaki jadi sinu di singkok. ada bedus ini nak Dua maki yo bubi pengiran neng hari kena. iya Saya nggak mau toro cong kacong. Cak mainan lemke ya. ada Arep tanang rede je pren lemke. kemak Ari ya, are. beni lemke Lem apa? kastol Ayo kiri kina japo kapi ya. beni acampo Emon budi sengendung mulai kena. Tak kau tinggal keluar ngari ya. ada ama keluar Mana keluar ah? mau lihat Kakek saya nyang mau ni kepala. Kakek tu tinggi mah. lu jangan kondi colok Bayar dia colo tengkan. Kakek tu tinggi mah. sasa Apa saja gini? boh ke kelam bintang bini Kakek dia rosa bini. boh Rosa sebini kakek dia. iya Gustela pengiran. ada apa Anyar le. dia laju Jadi seno di sini kakek le. mau tahu bisa Sebini kaki dia mana? keluar antara becet kan Ada apa? becet Apa cek kena? jangan Ya, banyak kau kelihatan mau capek cedang Jongo apa cek le? ada apa Sebini kaki le jongo apa cek dah? Apa cek apa? cake kapi Mengkeros sakit kapir le. Nenek yaden kamar. Iyo roti GPU. yang bini kan jadi penyakit Penyakit apa? lato arwah seneng tas panggung ruah Iya, jadi nudusin. Sebini kaki beni apa cek sakit kapir le. ada apa Apa cek plus? bah iya plus mun mari apecet sero napang sero kentang jadi plus Nyaman. Anyar le. enggak Acarok ketemu sedih. Acarok jadi nudusin kok. beremah Acarok. acarok Acarok. mate Kakek sebinin ke boreng ri. Sebinin kaki ke boreng ri. beni kebel anu cah beni kebel Udah lama. arwah gojek Apaan gojek? grab tak ketinggalan zamannya
Bani ke begrab sebinin kakek. Ke bereng pondok ulu. Ke bagi bintang si bintang belu ni. Maju ataro. Mau cebun nonra bintang ah. Jadi suruh si kau ke. Jauh macam ya. Gila seneng ngeleleng nurok Google Map. Tawat sedih badana. Ijang kau seru putar balik. Gila tinggal di badan kau rem blok. Acarok. Apa? Lah maju lah acarok kakek. Jadi suruh si kau. Apa cicak? Kakek dia tanya apa ya ni. Aduh, mak celenok. Aduh, takut kok. Bi, tadi ada yang jual sundo di Nabi. Udah Kemana bila? Sundo mari di bila lekas. Ama, boh mangit tak bi, pecau bi sekali bi pecau. Letak luang. Kemerabi. Ada Mate. mari kon mate. Oh, bulan madu. Iya rembekan. Arembeken. Robi bajan ngucak telasano. Derma. Tar kebengko. Kini jaya ko juga aja. Arap pelek ni ko. Kaki kortang buko ngening biko yo ko 1.500 gua. Ku, 1,5 juta. 1.500. Berderma maksudnya 1,5 juta. Yi 1.000 motor sekelangkong. Setengah nah. Sampai minta tolong. Oh, kajeke. Anyar nek. Ajarok kaki mun site. Jak kerja melolok. Kok takut jak? Lah ajarok lah maju lah. Kok teko mati jak? Teng mun kro kaki lek semate lek. Di nebing ko buragi. Nyaman gak oleh tang sangkol. Enjak ko tak minta sangkol kakek. Aduh ngucap. Bagaimana minta sangkol kakek bakun sangkol tadi agri kiri ya. Orang mah kita dogri jodi. Make anu saya jedut. Di bagi lagi jujur. Maju ajarok sendiri. Engkau takut jak beremam engkau Teng mun kakek takong ko semeteng lek. Koro ko meletak kakek dia mah. Hah? Engkau semeteng oh ko meletak kung. Dek beremah. Engkau sama tengah kor oh kau meletak gung kakek. Kaki sama tengah. Oh kau menegor tanggung kakek. Mon kakek kalah, engkau tandi caca. Mon kakek menang, engkau yokom. Mak tadi Di negara apa? Tanya man. Ada pilihan lain. Majulah pajan kau. Kelima benjak. Mon engkau takut le. Dina mengerogun tak kau pajan kau lah. Kor kakek bengal acaro. Bengal lagu kau mandi. Tin maju di maja. Disa pajan kau lah. Kan tereka hotel mari. Acarok hotel. Apa tempang acarok nganeng nyuanya rotang acarok hotel ni. Apa tak banyak pura lemon hotel. Bayi kan sebinin kakek subrek ni hotel dia le. Bah, apa cat subrek tadi? Iya PC plus. Apa CD plus? Apa CD plus? Oh, ma. Mayu Nangis boleh? Nangis. Beranying. Beranying. Tidak nurus raja. Mayu, acarok. Di maja. Maju bicara kok kaki pukul rongkok setia. Maju ja. Maju sudah dari kebetul. Kok takut ja. Boh, ada sama yit eh. Acarok na. Kau takut mati ya. Kaya mas, kangarabaan. Mak nyaman giul na kakek. Oh ya nyaman masih nggak tengkong Fortuner. Benih Fortuner ada tronton. Pajero. Benih karo Pajero kalah, mon karo Pajero tronton Ria. Lala, Apa, Mas? lakin kakek dinaungku kakek. Akabin bingko liya. Iya lah mas, jadi kakek raja lancang mas. Bolo. Maksudnya lancang pemikiran mas, aja tanggung jawab pak. Pacut kabeh karena Ria kak. Lah, Siapa boleh dateng aduh madu magridu.